الله. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла, догӀу. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум салам. Делан салам-маршалла, Делан салам. Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла. Мухьаммад, ма вари. Да. Муаз. ХӀорш юьту? Уьш юьту, хьажа?